Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Timlilit-nneɣ n wass-agi akked yinebgi. Tinebgit-nneɣ n wass-agi s wazal-is. D tameṭṭut taqbaylit tettcebbiḥ awal aqbayli. Ccbaḥa n teqbaylit d awal. Ma nenna-d ass-agi ccbaḥa n teqbaylit d awal, d awal. Xalti Faḍma n At Muḥend U Sɛid, neɣ Faḍma tamedyazt, neɣ Faḍma Sɛidi, yal yiwen amek i s-yessawal. D tameṭṭut tamedyazt. Icewwiqen, tibuɣarin, ccbaḥa n isefra. Ayen tebɣiḍ, atan ar ɣur-s. Azul fell-am a xalti Faḍma, tanemmirt imi i tqebleḍ leɛraḍa-nni n wass-agi. Ṣaḥit a Massa, aql-i ferḥeɣ s leɛraḍa i d-tɛerḍeḍ, usiɣ-d s lferḥ d ameqqran. Ad wen-iniɣ akk azul d aḥmayan fell-awen, i wigi ara yi-d-iɛerḍen, i wigi ad yesmeḥsisen. Akk anga nesɛa aẓar. Ad wen-iniɣ azul merra fell-awen, ay Imaziɣen, a wid i d-rebba lmeḥna. Nekkini d yelli-s n Ǧerǧer ɛlayen, n waman semmḍen, mi ten-yeswa umuḍin yeḥla, deg-s kufḥen yergazen, ssufɣen iɛdawen, wigaden i d-rebba lhiba, ma nnan-d awal ad feɛlen, ma gguren ur ḥennten, xeddmen s nnif d lḥerma, ma tura medden akk uḍnen, kkawen ifadden, kul wa d acu t-ixuṣṣen, neṣber ad tɛeddi lmeḥna. Tanemmirt a xalti Faḍma, am yeɛfu Rebbi yeɛfu i lwaldin-im. Akka twalam, win iḥemmlen ccbaḥa n teqbaylit, ɛasset-aɣ ticki ncallah akked xalti Faḍma tamedyazt. Tanemmirt-nwen s umata.